Sarekat. Sian Kampung Selamat. Sarekat Kampung Selamat. Tu na marjabu na kena dope. Na marjabu na sa kena. Ima ibana i, dipasuhutna ima i sian. Ima. Santabi bolon di punguanta, mauliate di Tuhan. Tarlumobi ma di ari na uli. Na marjabu i. Ini akan marjabu i habis. Mau pasang tu, iban mau pasang tu. Na marjabu tu. Lanjut na marngingi tu, na tutu ni huta. Na marngingi. Sian punguan ama HKBP tu. Na tutu ni huta na huboan hami. Tung so torop piga be hami nang las ma rohamuna. On ma tandana. Na tong do las rohanami. Rumah tangga, ima anak dohot boru di hulahulanta. Tung songon i pe nangkaning inang, songon ende puji-pujian diboan hami, sai las ma rohamuna. Sarekat. Ngarakan kan sarekat Sihombing. Sarekat Sihombing. Tujuannami. Tung so pola hataon, godang so pola pujion. Sarekat Sihombing. Ima tandana hami na sisada. Manggurupi. Sarekat Nainggolan, bah, sian nai, sarekat Nainggolan. Molo tung songon i pe simanonnami, las ma rohana. Sarekat Nainggolan, ha? Asa songon hata ni na matua ma dohonon. Poltak na ina bulan, dipaihut-ihut sibigo. Aha pe na pangido, sai tongtong ma i dipasaut Tuhan. Mauliate ma. Nangkaning nunga simpul, polisi ma di ma ulaon pamasu-masu. Sebagai di Tuhan i, marhite naposona. Andorang so i, nunga dipatupa amang pandita ra, bimbingan konseling di hamuna. Antong, ima pe pamulaan dua te. Na boi sidohonon nami muse, paingothon hamuna, bahwasana hamu ma, perbedaan indah, inna. Boasa hudok songon i, tontu na berbeda do sada baoa sada boruboru, asa boi dipadomu Tuhan i. Andorang boru ra nang dipadomu. Sada baoa sada boruboru. Tontu dipadomu Tuhan i. Gabe sada rimpe. Alani perbedaan itu indah. Perbedaan itu na menyatukan hamuna na dua. Dan ketika adong berbeda pendapat di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, adong berbeda persepsi, unang gabe pemicu ni parbadai. Sahat tu na panerang-nerangon. Alai perbedaan i, perbedaan i do na menyatukan hamuna na dua. Berarti perbedaan itu indah. Ima sidohononku tu pangoli, ate. Dan songon i ma tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami songon mangurupi ulaonta di bagasan sadari on. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Sidok boti ma hami. Di si Beri dohot si Gusti. Itulah marga pardongan saripeonmuna, boasa dua nuaeng punguan parjongjong dison. Sian dua huria. Jongjong nuaeng hami dison angka parhalado saresort. Lomin manangiangkon pardongan saripeonmuna. I pe ingkon argahononmuna do, holan marbisuk hamu manjagahon rumah tangga, tu dia pe hamu mangalangka. Oke, dan? Pasu-pasu Tuhan ma pardongan saripeon. Songon i nang di inang dua na be. Songon pe parrohanami nang, las ma rohamuna. Adong ma pasok, jam umur. Itu angka pinompar sude. Sahat tu na marnami-nami muse, dipasu-pasu Tuhan. Songon pe rohanami, dohot angka na dipasahatonnami, Tuhanta ma na manggohi saluhutna. Hami sian Tarutung, olat hami na dua. Na mangidohon do di partingkian on, amang inang. Ala na do hami ro sian Tarutung, naeng nian hupatuduhon hami na adong dongan ni parumaenmuna tinggal nuaeng di Tarutung, i do pangidoan nami. Jadi, songon i ma di ito nami, dohot di lae niba dison. Jadi dong, Tuhan i ma di son, naung pinadongan i, jadi sirangon ni jolma. Songon i tutu, martangiang ma hami, martangiang hita. Asa pasupasu, na humaliang i Tuhan. Na dua, boi gabe keluarga situtu. Jala ingot hamu, molo hamu ma jalo ni dengke sian dua hulahulanta, di Na pasahathon sipanganon dohot na pola jadi hulahula nami. Pasahat ma pintor panganon. Boru tulang, Raja Hutabaean. Jadi songon hata ni natuatua tutu, adong do sidohonon on, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, toho tutu di atas ni dolok ni batu. Bona tulang nami, raja nami. Mati hamuna. On ma pintor panganon di hamu, raja nami. Hamuna misalnya. Baen ma tutu asa padua hali hami mandok. Asa ditutung ma inna sibahu. Raja nami, pintor panganon, raja nami. Anakmuna insinyur dohot borumuna. Pintor panganon ma di hamu, raja nami, uli dengke na hutala hami sian hulahula nami. Bona ni andi nami, raja nami. Pintor panganon ma, raja nami, uli dengke na hutala hami sian hulahula nami, raja nami. Songon dia pe on, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna manjalo on. Pintor panganon ma, raja nami, tulang rorobot nami, raja i Silaban. Angka sibahen di roha muse tu tingkian on, boi lobi tumbal sian on. Silaban. I ma hata sian hami. Tulang Manik, bona ni ari Manik ma sahat. Ia pasahat ma, Pak, jalankon ma langsung ya. Olo. Na pola marmuso na. Songon i ma di hamu saluhutna hulahula pangolian nami. On ma pintor panganon, raja nami, sada panjaloon ma di ulu ni dengke na hujalo hami sian hulahula nami. Mauliate ma. Roha nami marpeleon on, mambaen na laos boi peleon nami, mambaen songon kado nami tu si Gusti dohot pasanganna. Songon i ma. Mauliate. I do, huhut i do torhon. Ha! Gok las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, gok las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di rohangkon, mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mambaen pinggir-pinggir. Jadi sidung ma marga muna, sibinoto partuturan di hami, tondongmuna na ro di donimuna, marga Nainggolan do, marga nami. Gabe ma jala horas, ia marga nami Hutapea. Mauliate ma di hamuna hahadoli nami, liga-liga tutur, marhitehon i ma beremuna na gabe hela nami. Alani i, di ari na uli di bulan na denggan on, di hamuna ampara sidoli nami, i ma marga Hutapea, i ma na gabe haha nami marhitehon raja ni parngoluonta marga Simalango. Alani i, di hamuna ampara sidoli, dison hujalo hami do, i ma sinamot na godang i, sian raja ni amangboruta Simalango, i ma marhitehon naung gabe hela nami do beremuna, na gabe borumuna do nang dohot boru nami. Alani i tutu, di partingkian on na gabe sisada anak, na gabe sisada boru ma hita, sisada hela di Alani i, ampara sidoli, molo hami annon di jolo di ulaon ni marga, marhite ulaon marga Sihaloho, ba hamuna ma na gabe. Gabe, gabe. Molo hamu raja i Hutapea di jolo, hami ma na gabe raja di pudi. Alani i, dison otik so sadia pe sinamot na boi tarsahat hami tu hamuna, asa tung las ma rohamuna manjangkon. Asa dohonon ma hata ni situtu mandok, asa sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung otik so sadia pe sinamot na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma na manggohi hapasu-pasu. Langsung masuk. Di hamuna, tamba ma tuturta di bagasan sadari on. Manggora ma hami tu hamu tutu, anggi doli nami, ima marga Nainggolan. Na marhitehon di ari na denggan, ari na uli on, ima na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ma bere nami, helamuna, songon i nang dohot borunta, sian bagas joro ni Tuhanta, ima na marhitehon naposona. Anggiat ma tongtong i dipasu-pasu Tuhanta, na gabe rumah tangga na denggan ma on, rumah tangga sitiruon ma on tu joloan ni ari on, nang di jolonta, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhan i. Mauliate godang ma hudok hami tu hamu, ampara sidoli. Ndang pulut rohamuna, ima na manjalo sinamot ni borunta i. Molo pe tung sadia balgana, tung ingot do hamu, tanda do hamu tutu, pat ni gaja na tu pat ni horong. Anak ni raja do tutu hamu, na malo marroha. Jala dipaingkirhon hamu do tu hami, tanda ma saonnari muna i. Mulai sadari on, sisada anak ma hita, sisada boru, sisada silas roha ma hita, sisada luk ni roha. Dok pe nuaeng, tung mansai las roha nami dipasahat hamu pinggan pasu, anggiat ma tongtong hot ma pasu-pasu ni Tuhanta di hamuna, tarlumobi di bere nang dohot di borunta tu joloan ni ari on, rumah tangga na denggan ma nasida tu joloan ni ari on. Songon i na marhitehon parbue pir, anggiat ma tongtong songon hata ni pasu-pasuan ni angka, tarlumobi angka hula-hulanta. Pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tongtong di hita joloan ni ari on, julu-julu ma nang dohot di angka pansamotan. Marhite ni ditambai songon i ma napuran tiar, i ma hasoloman ni inanta raja. Anggiat ma tongtong tiar di angka panggabean, panggabean, tiar nang dohot di angka parhorasan, tumpahon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Songon i nang dohot ringgit sitio suara, i ma na tinopa ni pamarenta. Songon na manambai angka silas ni roha di hita, i ma dung angka martamba di angka na martondong. Jadi on pe nuaeng, dohonon nami ma songon hata ni na matua. Bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma hami dongan tubumuna na manjalo, tu hipasna ma hamu na pasahat. Emma tutu. Saotik nai hutambai, tarlumobi ma tu ito nami. Mauliate ma di Tuhan i, ito. Tung pe sahalak hamu do tu dolok, sahalak hamu tu toruan. Alai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma ganjang ni umur di hamuna tu joloan ni ari on. Asa adong di angka pasingkophon, maniroi-niroi ni on angka bere nami on tu joloan ni ari on. Jadi dohonon ma i songon hata ni na matua. Andor hadongki ma inna togu-togu ni horbo, andor hadungki ma inna togu-togu ni lombu. Saur matua ma itongku, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i ma nang di ho, bere, songon i nang dohot boru. Molo pe nangkaning didokkon simatuanna, i ma naung mangalap boru ho sian Aek Hanopan. Jadi molo hami mandokkon, molo di jolo nami, dohonon nami do boru Hutapea. Alai didokkon angka na matua do, hot pe jabuna, hot margulang-gulang, hot kansing-kansingna. Sian dia do ho bere mangalap boru? Tong do i boru ni tulang. Jadi ingot ma bere, molo dung ro waktu partingkianmu, ro ho tu bagas ni tulangmu. Songon i boru, songon i do boru. Molo pe di Aek Hanopan pangintubu, hami di Tiga Linggoan marga Hutapea, hami ma painumtum. Jadi molo tung adong di angka gulit ni roha, permasalahan otik dalam rumah tangga, so pintor mangalu-alu hamu tu Aek Hanopan, ro hamu tu jolo nami marga Hutapea da, boru da. Jadi anggiat ma tongtong ditumpak Amanta Debata ma rumah tanggamuna, songon hata ni na matua dohonon nami, bintang na maruis ninna, Ompung na sumorop, anak tong dia bornis, boru pe. Asa patupa ma, pataru ma tu hami di dunia muna. Gabe raja nami, gabe. Ima na marhitehon na hot ribet, enak kontak. Ima anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe helamuna. Na boru, ni on parumaenmon, umur ni on do 63. Alai mungkin anggo di rohana ndang pala tang bope. Alai alani i hupasahat ma tu na boru, asa na boru ma mambidikon, asa gabe jolma na asi on anakhonta on tu joloan na ro, ate na boru. Jadi ia do angka na hurang di angka pangalahoan, asa manang na boru ma mangarajai. Tutur-tuturi parumaenmon ate na boru. Na pos do roha nami, na saleleng on di jolo nami, nian diajari hami do. Alai nuaeng mulai sadari on, nga hupasahat hami tu hamuna, asa hamu ma na mambidik, asa gabe tu dengganna tu ari marsogot. Alani i na boru, dison huboan hami do. Ima ulos na ganjang, sitorop rambu, ulos panggabe i ma goarna. On pinta-pinta nami ma tu Amanta na martua Debata, ima di na manamoti di hamuna di angka ulaonta sadari on, ulos pansamotan ma goarna ate. Asa tung Tangihon nami ma tu Amanta Debata di na sahat ma tu na boru, ganjang ni umur. Tarlumobi nang hahipason. Ndang tung haganjang umur, so sehat iba kan. Tarlumobi hahipason, hahipason. Miras pamatangmu, besar ma nidohot ate. Alani i, molo pe songon on na boi na tapasahat nami tu namborungku, ulos on asa tung las ma roha. Dung hata ni na matua mandok, asa andor halumpang patogutogu horbo, andor hatiti patogutogu lombu. Nang na saur matua ma namborungku, herehere rohangku, sahat tu na marnini, sahat ma. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami ma ulos on, namboru. Leleng ma ho mangolu. Musik. Music. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, di na mamungka nangkin ulaon di bagasan sadari on, ro hami sangkangautan, sahat tu luat ni namboru, lae, ito, sehat do. Sian dia ma, songon sehat nami, nang saluhutna hamu, pargelleng nami sehat tutu do. Lae, ito, songon hata ni amang pendeta ma, ingot hamu ma. Ndang na holan hata i, na ingkon paihutihutmuna di tongatonga ni keluargamuna. Molo berkeluarga, ndang na holan keluarga, na ingkon tinggalhononmuna masa muda. Ya. Ingkon. Tinggalhon ma di haposonmi. Baen ma ho na gabe rumah tangga na denggan. Da lae da, husurakku da. Naeng molo au, molo simatuangku Parna do. Molo au, tulang mangihut nami ma Parna, molo au. Nangka, inang ngomong, na molo Parna. Molo au ibebere ni Parna ma di Kota Pinang. Molo Parna na huboto burju-burju do Parna. Apalagi pe nangkana. Da, anggo itongkon lae, adong do bendalna, adong burjuna. On, termasuk sian kuda do. Lomo-lomona do tongakna, lomo-lomona do basana. Jadi ni aja lae da, manang na so dia ko ojo moro. Unang ibege hami, boli tu na marbada ho, bada on ma di rumah tanggam. Cuma, unang tinggal ho. Saleleng mangolu ho, ingkon pakanmu do iboto ko da lae da. Da, ingot. Jadi, dohonon ma songon hata ni tua. Di na ro, ba, ndang songon na uli be. Lagi tu itongku, ba, so ma ho di haposon, hot ma ho di hatuaon. Jadi ma, sai burju-burju ma ho. Di huta on pe, di Sidikalang on. Ndang na holan Siregar bapakmu, Nainggolan bapakmu. Sude, Siregar. Bapakmu, do na anggap, songon dia na i hutanta i, songon i do pe, do da, pasurangku. Alana ho, nga menjelang dewasa. Jadi lae pe nga menjelang dewasa, nga diboto ho. Na denggan do na roha. Terutama, Burju ho marminggu. Aha pe diulahon ho, molo ndang tarpasupasu i, berarti ndang burju ho marminggu. Oh, betul. Nah, ima, ingot. Burju ho marminggu, burju ho maradat. Nah, molo bapakku ya, burju ho maradat. Mungkin na buruk pe bereng, burju ho maradat. Jadi panggulan ni huria do na buruk on, bapak pe panggulan ni huria do. Sapa te, kira-kira? Tanya ho kamu makan aja nih. Molo simalango, helangku on, nunga leleng hutanda, ra, molo ndang sala au dakdanak do ibana, hutanda. Alana parude-rude. Abang ari, hutanda i. Alana huboto. Parude-rude do sude. Berarti girang. Molo girang, molo girang iba manguluhon keluarga, girang do na dapot. Ate, malango. Jadi ho Gusti, molo Gusti buana pengertian ni Gusti on do na berdua no. Jadi satu permainan ko, aku harus Gusti. Ate. Jadi godang do halak, molo burju suamina, gabe olo Pila. Godang do jolma dapot tu songon i, ala burju suamina gabe di bangku dia berbeda, ibana. Lomokku tusi, dokku do tusi, ibana. Jadi tonangku tu ho, huboto na burju do si simalango. Tonangku tu ho, Gusti. Na ingkon tong ma haburjuonna i habengeton. Iya. Ate. Ingkon i do. Oh. Jadi ho pe malango lae, helangku. Au ra sering diberengku di huta di Eropa. Simatuan ma au. Apala sompung ma hami dohot simatuam on. Na martido do ompung nami. Jadi simatuam do. Ate. Jadi molo jumpang ma manang i dia. Pangkulingi. I do, unang sigiat ho na sungkan. Tuhan, alani i, sanggiat ma tutu, marhite di angka ulaonta sadari on, tu joloan on dapot pangkasilas ni roha di hita. Tarlumobi di hamu ate. Adong do hata ni na martua do, asa bintang na rumus tu ombun na sumorop. Anak pe tung dia mura ni sumorop pe tung. Nah, tutu, asa di pinantikkon tu marga. Ito, jadi tapi ya. Manang tu dia muna mangalangka, setuju ma atau tidak. Saya beri siapa dua perlindungan dari kira mokmok. Debata do siurutu horas ma muna di parorot. Sahat-sahat ni solu sahat marhite, nunga sahat di sadari on hamu manjalo pasupasu pardongan saripeon. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu parhitean, sahat ma tu parhorasan. Musik. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag. Mandar. I ma mandar hela. I ma na pataridahon di angka haadaton, paradaton di hita halak Batak on ate. Molo na jolo hutangi, didok angka na pasahathon mandar hela, unang botu marjuji ninna. Anggo sonari marjuji, ndang diparanggapan be, marseketer nama jolma marjuji. Ndang diparanggapan. I do dohonon, boi ma mandar on tu paradaton ate. I do, asa tandahon naung manjalo adat, jala naung pasahathon adat. On do pataridahon di angka ulaon sabatahon. Para mangulai aman nalas. Ama ni Di hamuna raja ni pargelung nami, marhite angka ulaonta sagala on ulos ni roha, sahat tu taruli nang angka pasupasu tu hita saluhutna, marhite on angka ianakhonta, nangkaning. Alani i, dison ro hami tu ulaonmuna, i ma pasahathon ulos na ganjang, ulos panggabean, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu tu joloan on, leleng ni hita mangolu, torop ma nang angka pomparanmuna, siganjang umur hamuna. Molo tu dolok hamuna, anggiat ma tutu dapotan parpagar na lomak, molo tu dolok hamuna, anggiat ma dapotan mual tio. Asa dohonon ma tu hata ni situatua mandok, asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu saluhutna, leleng ni hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Arti bahagiamuna. Ndang pola hamu bahagia dohot hami sude. Pihak paranak dohot pihak parboru, rap bahagia do hita. Asa anggiat tu joloan on tongtong hot meraih kebahagiaan i. Mian ma i di keluarganta ate. Jadi udah lihat. Alani i, asa dohonon ma tong hata ni natuatua mandok. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Iya. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Sada i on ma tingkina, marhasohotan ho ibotongku. Sian tonga-tonga nami, mangihuthon laengkon na gabe hami. Antong, baen ma gondang na hombar tusi. Tuhan. Jadi songon do ito. Lae. Jadi on pariban ni angkang on. Jadi adong kadona, kan iboto nasida do hatana, ulang marhosot. Jadi angkangmu, sian hamu dua, na marhosot sada, tu marga Panggabean. Jadi maenmu sada, karejo di Palembang. Jadi adong sotik di nasida, ulang manghata, gabe tolu ma naeng halak on, alai karejo hamuna, naeng mambuat dohot paribanmu sada. Jadi, sumba holang-holang parhuna. Otik so sadia pe naeng na dia di paribanmu dohot maenmu. Sai Tuhan Debata ma na mamboan paribanmu. Jadi, alani i, hami sian punguan ni dongan na Jadi, tarsongon i ma di hamu hasuhuton, asa boto hamu haroro nami na pasahathon ulos. On ma nangkiningan hatana ulos na sian parsuhian i. Ate, ate. Ate. Diramoti do hita, di bagasan tingki on, sian na mamungka hita sahat tu na mangujung. Jadi dison hela dohot ni boru, ro do hami songon hulahulamuna sude na sian huta on, na laho pasahathon ulos pasupasu di helangku dohot borungku. Jadi pesanku di hela dohot di boru, hata na sian jolo ni toa i ma ingot hamuna. Jala paihutihut hamu. Dison diboan hami songon ulos pasupasu, na laho pasahaton nami. Tung otik so sadia pe annon ulos sipasahaton nami on, las ma roha ni hela dohot boru, sitingki sigompa ma inna godang-godang pangarahutna. Otik so sadia ulos na pinasahat nami di hela dohot di boru, las ma rohamuna. Dison ma sahat tu panggabean, sahat ma tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, jala horas-horas. On ma na adong pomparan ni ompung i, Toga Nainggolan dohot anggi Siregar, boru bere, ibebere, on ma hami sude. Jadi manang tu dia pe hamu manganakhon, manang na i huta on, manang na tu aek Kanopang, molo mulak hamu tu huta on, ingot hamu ma angka natuatuamuna. I ma pesan pertama sian ahu. Molo ibotongku, malo ma ho marsimatua, malo ma ho mardongan sahuta, malo ho marhulahula. Songon i ma molo pesan. Asa dipasahat hami ulos pasupasu. Baen ma godang na umpartusi. Asa tanda ho naposo ni Debata na mangula di dunia i. Hami sangat bangga mamereng ho ito. Boi dope ito sandiri songon na mangihuthon nang pe sian halak amangboru parjaboon, nang pe sian bapa na inang. Di sudena i ndang ala ni rohanta ito. Suang songon i nang di hami angka ibotom. Boan ito di tangiangmuna. Asa anggiat tong mangihut songon hamu gabe pangula di porlak elek ni Tuhanta i. Sai sahat ma angka na pinasik hamu. Sahat ma angka na pinasik hamu. Asa anggiat marhite on nang di tangiangnami angka hulahulamuna. Sahat ma tutu tangiangta i songon di ari sadari on, di ari na uli na denggan on. Na masumasu ma Amanta Debata ito tu ho, asa dapot ma songon na nidok ni natuatua. Asa andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor halumpang ma togutogu ni lombu. Nangnang ma ho ito saur matua, patogutogu ho. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Nang songon i ma di hamuna angka na mardongan tubu. Asa adong nama songon na nidok ni natuatua, asa palintang ma pagabe tumandalhon tu sitadoan. Arimuna do tu gabe angka na mardongan tubu. Nunga denggan tu bereng hami marsipaulu. Tarlumobi ma di ho bere. Gabe raja nami, gabe. Sukur tu pakita pariban ni puruan. Ala boru Nainggolan dialap ho, ahu boru Nainggolan do hualap. Boru Lumban Raja dialap ho, ahu pe boru Lumban Raja do na hualap. Dos ma roha. Alai dia husanda ho, ndang malua ito hami, tulangmu na burju do hami. Gabe raja. Burju hami marbere. Di ari na uli di ari na denggan nunga jalo ho pasupasu sian huria i marhitehite naposo ni Tuhanta. Ingot, jala i do baenonmu di tongatonga ni rumah tanggam. Nunga godang sian angka hulahulam, simatuam, bahkan horong ni angka hulahula mandok angka hata pasu tu ho bere. Ingot ma i da, ingkon gabe keluarga situbuan. Gabe, Amang. Gabe, Tulang. Tanggung jawab di ho boru. Ah, songon na nidok ni abang uda nangkiningan, ba i ma nang pe sadia bere nami on mambuat boru, tongtong do i boru ni tulang. Jadi tetap do ho di hami boru Hutapea. Jadi pendek ma hata dohonon, amang uda, di ulaonta sadari on, asa dapot ma songon na nidok ni situatua, asa binsar ma mata ni ari, portak ma mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu boru na malopas sari dohot anak na gabe raja paruhunan. Asa pinantikhon bujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat tu siang, sahat tu Tigaras, toho ma i di rondang bulan. Nunga sahat tu ulaonta ulaon na denggan, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tongtong ma.